Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih di channel Kapten Gapi. Pada video kali ini saya mau memperlihatkan semarak Dies Natalis menuju 100 tahun PIP Makassar di Kampus 2 Salodong. Baiklah, hari ini kita akan luar biasa sekali karena di masanya Pak Sukirno, Pak Direktur, kita akan memiliki logo baru. Kita beri aplaus dulu, luar biasa. Logo baru. Kita sebentar akan meresmikan bersama-sama logo tersebut. Tabekkere! Ri pammopporang mama, ri dallekang mala'biritta, ri sa'ri karatuanta, na ri empoang matinggita. Inakke minne Karaeng, lammaraka tasa'la'na Gowa, nakareppekangki sallang, natepukangki sallang Karaeng. Pasorang mattangnga parang. Punna sallang takammaya, a'rukku ri dallekanta, bangke jerakku, tinra' bate ojokku, bauang ana' ri boko, pasang ana' tanjari. Tumangkanaia Karaeng, natanaraipai kananna, sikamma jinne a'rukku ri dallekanta, nasi natarima pangngarukku, nasaba' Allah Ta'ala.